Je suis avec Yohan Catherine dans sa petite prairie à Trou d'Eau Douce, auteur, compositeur et interprète de Pak fer pok. Vous avez dû sûrement l'entendre jouer sur les ondes de la radio depuis maintenant 3 semaines. Ouais. Bonn fet Pak tou dimoun, anfet. Bonn fet. Mo al resours mwa inpe, pran inpe letan, parski, bon, li normal ki bann ti o deba, me apre, ouais, be pandan sa, mo fer kwa? Mo al melanz mwa, mo al melanz mwa avek bann lezot group, bann lezot mizisien. Mo al partaze, mo pran letan pou al partaze e redekouver bann nouvo zafer, kwa. E, ouais, swit a sa, me, ouais, swit a sa, ben, Pak fer pok. Se nesans Pak fer pok osi. Ouais. E Pak fer pok, to kapav explik mwa, Pak fer pok, ki'nn inspir twa fer sa sante la e kifer li apel koumsa, hein? Setadir sa dat, sa morso la date depi dernie Pak. Li fini gagn 1 an depi dernie Pak inn pase, depi ki mo ekrir li deza. Setadir ki dernie Pak, mo pa ti ena rol, parski Pak, savedir ki li dir twa osi karem pandan 40 zour, zene, pa, ena bann sertenn zafer ki to pa bizin fer, koumadir pou to pirifie twa. E sa ve osi dir ki Yohan Catherine pa gagn travay, to konpran? Kan dimoun karem, savedir dimoun pa konsom lamizik, to konpran? Kan mo pa gagn travay, mo pa gagn fet Pak parey kouma tou dimoun. Pandan boukou, boukou dane, mo pa'nn resi fet Pak parey kouma tou dimoun. Mo dir, ouais, be pou enn fwa, mo pou kapav fet Pak, mo bizin ekrir enn morso pou Pak, to konpran? 40 zour li pa'nn bwar ditou, li ti pe vinn fou, ler li trouv angi ploye lor disab, pandan 2 minit li ti apel Zezi. Bann ale var li, met li dan so plas, kot fer li konpran, bizin desoule pou kapav ale. Taler fet fini, apre pran ale. Lantonwar. Mo ti ena dele, koumadir, depi 6 mwa avan pou travay lor la. Parski si sa Pak la pase, savedir ki mo pa kapav tir li, mo atann Pak lane prosenn pou mo fer, parski sa inn kre li, aster bizin sirprenan osi, to konpran, sirprenan dan manier ki to pe tir li lor marse. Ouais, be, ouais, nou travay lor la, kouma nou fer. Mwa, mo bann mizisien, se To pe dir mwa, li'nn sorti depi apepre 3 semenn. E eski tou bann radio inn aksepte difiz twa, zisteman? Non, ena radio ki'nn dir mwa non. Kifer to panse sa? Parski zot inn dir mwa, bon, enn, bon, pa pou dir ki radio, me ena enn radio inn dir mwa ki akoz ena Zezi ladan, pa pou kapav pase. E bann lezot radio, bon, mwa, mo kone ki ena sertenn radio ki ti la, ki ti pe pous mwa, ki'nn donn enn koudme, koumadir, ki sirtou amenn Moris, bann radio ki amenn, koumadir, lar, lakiltir pli devan, me ena, non, pa vreman. Mo pa kone, ena leres, mo pa tro poz mwa lakestion non pli. Est-ce que c'est dur d'être artiste à Maurice ? Toi ki enn zenn artis dan Moris ki pe perse. Ouais, c'est dur d'être artiste à Maurice, tou parey kouma li dir d'être enn Morisien à Maurice. To konpran? Savedir ki mo lavi dartis difisil, me mo pa pe sirviv, mo pe viv. Manz makata, transpire ar sega, manz enn banann pou repran lenerzi. Bonn fet, bonn fet Pak, fer pok, bonn fet Pak, fer pok, fer pok, fer pok. Oh yeah. Mersi, mersi.